Joo, tere tulemassa takaisin Minecraftin joonipäiväkalenterin juurta. Juhul, kun olette tahtonut tietää saata, kuidas nää päillä meillä lähim täht, olette oikeas kohas, sest kohe lahkome Merkuurilt, selleks, et maantuda päiksel. Tänä on oike päev. Jatkamme korraks nagu rahvusringhääling. Mida numbrid ütlevad? 21 ja 21. juuni käesoleval aastal on suvine pööripäev. Täna on planeet Maa põhjapoolkeral, kus asub ka Eesti aasta pikim päev. Täna algas suvi. Oleme maandunud päikesel. Kuna päikesel on väga kuum, siis on kogu aine plasmaolekus. Õnneks on meil spetsiaalne selleks ette nähtud varustus. Kvantkilpkonna kilbid, kvantkatte tiivad ja erilised kvanttossud. Katte tiivade siseküljel on muuseas koht päikeseprillidele. Selleks, et kosmoses lahe välja näha, kindlasti tuleb mainida nanosärki ja nanopükse. Sellest hoolimata oleks nagu saunas, higi tuleb otsa ette. Kogu sellest palausest hoolimata asume oma tänase päevaülesande juurde. Päiksel olev valguslahendus on keeruline, seega nõuab tänane päevaülesanne teadlastelt punakivi ja kõigi selle komponentide üksikasjalikku tundmist, seda nii teoorias kui ka praktikas. Jaanipäeva peetakse meil ametlikult suvise pööripäeva paiku, kuid täna, 21. juunil, on õige päev. Mida see tähendab? See tähendab seda, et täna on tegelikult kesksuve püha. Mis peaks olema? Täna öösel tuleb või tuleks otsida jaaniossi, täna tuleks leida sõnajalais. Täna võib teha aasta kõige pikema päeva ühe toreda lõkkega veel pikemaks ja nii edasi. Loomulikult, kes seda tahavad ja kellel see võimalik on. Valgus on süüdatud. Päevaülesanne on tehtud. Alustasime teekonda päikesesüsteemi äärest 21 päeva tagasi, tuginedes põlvest põlve suuliselt edasi antavaile salapäraimustele. Missiooni käigus oleme kogunud olulist teavet, seda töödelnud, liigitanud. Meie valduses olev info kinnitab, et päikesesüsteemis eksisteerib veel teine täht, mille kohta nüüdis astronoomia midagi ei tea. Jätkame müütilise kuulsusega tähe otsinguid homme ja ei muud kui nägemiseni.